Jääpaksus on jäätee kandevõime seisukohalt ja ka ohutuse seisukohalt üks olulisemaid näitajaid. Kui traditsiooniliselt mõõdetakse jääpaksust eeluuringute käigus uurimise teel, siis täna tahaks näidata sellist seadet, millega me saame mõõtmised teha pidevalt. Ja selliseks seadmeks on maaradar. Maaradar siis on võimalik seadistada niimoodi, et mõõtmised tehakse kas või iga millimeetri tagant. Aga jäätee paksuse mõõtmiseks piisab mõne sentimeetrisest mõõtmissammust. Nii et kui seda jääteed siis mõõta, siis me saamegi mõne sentimeetrise sammuga kogu informatsiooni kätte. Ja pärast me näeme väga, väga täpselt, kus kohas on jää õhenemised ja kus kohas on jää paksenemised. Ja sellest omakorda siis saame järeldada, kas jääteed on ohutu avada liiklusele või vastupidi tuleta ükseks sulgeda. Kui jääolud hakkavad tekkima, siis tegelikult jälgitakse neid juba algusest saadik, kuidas jää tekib. Ja kui nüüd siis alguses piisavalt jääd on tekkinud, aga keset merd on veel lahtised alad, siis tegelikult minnakse juba peale jala. Tehakse esimene puurauk, võetakse koordinaadid, märgistatakse ära ja jälgitakse, kuidas see jää pakseda. Mis struktuur on? Siis kui on nüüd täiskaan peal, siis tehakse järgmine eeluuring. Ja juba siis tead, kuhu maani sa võid juba saaniga minna, kus see jala on enne eeluure teinud, mis seis on. Teed eeluure ära ja kui eeluurega vaatad, et selline paksus hakkab jõudma trassi rajamise piirini, ehk siis seal õhemad kohad on seal 19-20 cm ja näed, et prognoos lubab pikemalt külma. Et siis juba annad varasemalt hangitud töövõtjale korralduse alustada trassi uuringutega. Sest nii kaua, kui ta trassi uurib, jää kogu aeg pakseneb, siis jõuame sinna faasi, et hakkame trassi ehitama. Meil see on sellepärast aeg kriitiline, et kui me nüüd trassi valmis teeme ja uuringud on valmis, siis saaks kohe avada ka, sest meie kliimas külm aeg on nii lühike. Et kui me jääme kõiki need parameetrid ootame, siis me kaotame seal mõne nädala ja praeguses kliimas me võib-olla suudamegi siin 8. on tavadagi. Et tundub ju tegelikult lihtne. Loodus annab külma, miski kadakad peale hakka sõitnud, mis siin keerulist on meeldud. Aga me ikkagi ei ole nii põhjamaal, nii jäises kliimas, kus tegelikult kevadet hakkavad veed liikuma ja ikka pealt sai märka midagi. Jää on ikka samasugune. Et mõõtsime jääd, see oli 60 cm ja 60 cm ja mina tegin otsus, et jätame mingi osa vahel, et meil tuleb valga aeg saab otsa. Ja nii kui otsuse tegin, sain 200 meetrit sõita, oli jää paksus 7 cm ja läks sinna põhja. Ja uuesti pärast kontrollides 200 meetrit teemal oli jälle 60 cm. Ja siis tuli välja, et kogu need väina veedu tegelikult vahetavad. Me kuuleme kõik, et vesi on seal plus 20 ja miinus 80 ja nii edasi. Üsiliselt see vesi ju ka läheb sisse ja välja. Ja olenevalt siis põhjastruktuurist ja sellised jooksukohtudest, siis seal tõusis põhisuunas vee jooksu üles, sõi alt jää ära ja läks põhjast alla. Ja sattusin sinna kohta minema ja pärast põhjad, siis hakkasid uurima, et kus need veed siis vahetuvad siin väinas ja kus need veed liiguvad ja kus siis trassi oleks siis alguses, ütleme, esimeste külmadega võida ja pärast hiljem, kuhu siis trass ringi tõsta, et oleks ohutu ja siis hakkavad tekkima sellised kogemused ja pildid. Ja see märkkogemus kulub eluks ära. Aga kõik õnneks saime autost välja ja uivale jääle ja aga see pilt ilmselt saadab lõpuni välja. Adrenaliin tõusis üles.